أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العظيم. Hadirin dan hadirat jamaah takziah yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, syukur siki maraja lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba Puang Allah Ta'ala napinrengi mopiki umuru. Puang Allah Ta'ala napinrengi mopiki kesehatan. Puang Allah Ta'ala napinrengi mopiki kesempatan, sehingga alhamdulillah, iye wennie kesiki hadir di tempat ini dalam rangka untuk mendoakan, untuk mengenang atas berpulangnya ke rahmatullah alena tomatoatta, alena keluargata, alena sahabatta, alena tetanggata, Bapak almarhum Haji Anwar. Mudah-mudahan addepu-depungetta iye wennie, insya Allah, mantaji doa, mantaji passidekka pahala lao ri alena. Apa kotoparo, mudah-mudahan addepu-depungetta iye wennie, insya Allah, mantaji oba pappasabbara lao ri keluarga yang ditinggalkan. Apa kotoparo salawa nennia pappassalama lao ri pangulutta Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi yang memberikan kabar kepada kita, Nabi yang memberikan informasi kepada kita bahwa ada kehidupan setelah kehidupan dunia ini. Kehidupan itu adalah kehidupan yang abadi. Kehidupan itu adalah kehidupan yang kekal, dan itulah sebenar-benar kehidupan. Jamaah takziah yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum kita lanjut, marilah kita kembali mengikhlaskan membacakan suratul Fatihah kepada alena tomatoatta. Mudah-mudahan pahala suratul Fatihah kita sampai kepada beliau. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menerima amal ibadahnya, amal kebaikannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memaafkan segala dosa-dosanya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menempatkan di tempat yang paling mulia. إلى هذه النية، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Terima kasih. Hadirin dan hadirat jamaah takziah yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro atuo-tuongetta iye ri lalenna iye lino, iyanaritu atuo-tuongeng cinampe bawang. Kehidupan kita di dunia ini adalah kehidupan yang sementara. Cepat atau lambat pasti kita akan meninggalkan dunia ini. Apakah kita siap atau tidak siap? Apakah kita ikhlas atau tidak ikhlas? Pasti disellei iye lino. Engkaga bokong dipassedia, yarega de'gaga bokong dipassedia? Megaga bokong dipassedia, iyarega makurangi bokong dipassedia, pasti, pasti disellengi lino. Kata Allah, "Kullu nafsin za'iqatul maut," setiap yang bernyawa pasti akan merasakan yang namanya kematian. Di ayat yang lain, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa likulli ummatin ajal, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun." Setiap umat itu ada ajalnya, dan apabila ajal itu sudah tiba, sudah sampai, maka kita tidak bisa lagi mengundurkannya, begitu juga kita tidak bisa lagi memajukannya, begitu sampai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jadi, iyatu mappamate, inyatu lasa mappamate, nekke mappamate iyanaritu ajale. Mega dita keluargata, mega dita sahabata, luar biasa. Mabbuleng-bulenni malasa, bahkan nalenni taung malasa, dena mate. Engka to dita keluargata, engka to dita sahabata, degaga tanda-tanda malasa, tappa labe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jamaah masjidku di Masjid Makmur, luar biasa, ittana malasa, lebih 5 taung, Pak, monro di bola. Padahal di masjid wettunna sehat. De nengka wita masuk di masjid, ternyata 5 tahun terakhir moppo ba di bolana. Lokka ki cellengi, lettuta di bolana kasi, de nettona napaisseng. Dena napaisseng, kutanai benena makkeda, "Ka naisseng moki ko engkaki mappakko?" Makkeda, "De, Ustaz, kadang-kadang naisseng engkae, kadang-kadang de naisseng, Ustaz. Ko natangngaki, Ustaz, natetti wae matanna, berarti naisseng makkeda engka." Jadi, ceddi tu pendapat, Bu. Aja sangadi engka keluargata maladde'ni lasana, dena dulle mera ada, nekia ko natangngaki tetti wae matanna menandakan, oh, naissekki tu makkeda engka. Jadi aja natewa ada di, Bu. Biasa tu ibu-ibu newa ada nendino ne mettena. Atene makkeda, "Tessa moka ma, tessa moka yana namu he, pole Juppandang, kamana pengka." Coba. Nera ada tu malasa, bahkan biasa di rumah sakit sebelum corona biasa ini, kalau kaki malah aga sana lo kaki membesu, nera ada tu malasana, padahal ini nulle mette ke situ malasana, era mopi ada, napassa di na bicara. Aga tama peddi, ya tiga, siaga nimpus tama. Masya Allah, coba bayangkan. Iyanaro gurutta napagguruki, Pak. Makkeda gurutta, ko natajagana ko ki misalnya di rumah sakit, usahakangngi tabici neneta, tabici emmata, yarega tabici bapata. Ko natangngaki tetti wae matanna, berarti naisseng mopi, usahakangngi tabici. Baca surat Triple Kul. Qul ya, Al-Falaq, An-Nas, aga senna Al-Ikhlas, Al-Falaq, An-Nas, pura si pakkuli si pemeng. Oh ya Ustaz, de bisa mengaji Ustaz. Anengka wettukku nana lenekka, kollo ka masiji mengaji de lettu. Jadi de kami sediaga, alaki tasbih. Degaga diaseng kosong, degaga. Alaki tasbih, assikkiriki, aga tabaca idi, meloki baca istighfar, astagfirullah, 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 astagfirullah. Wakka siaga, gangka caumu. Meloki baca salawat, meloki baca subhanallah, meloki baca Allahu Akbar, tergantung. Meloki baca la ilaha illallah, tergantung ini. Gangka cauta, dena dibatasi, pangka biasa dipida, wakka siaga setengah ka seratu. Wanita na madang mana baca gatti. Senna purani maka, purani, purani maka, lanjut maki de purani sa maka iya, tapi de pernah lokka mamu, de pernah lokka. Maka dia iye, nabaca si pemeng. Jadi coba bayangkan, Pak. Jadi mannianni idi baca Suratul Kahfi, mannianni, kua barakkana Suratul Kahfi, mudah-mudahan malomo pemberangkatanna amboku. Idi baca Suratul aga senna, Yasin tabaca, kua mudah-mudahan barakkana Suratul Yasin, kua mudah-mudahan malomo pemberangkatanna emmaku. Idi baca Tabaraka, mappakotoro niatta. Idi baca Triple Kul, mappakotoro niatta. Idi bacai zikri, kua barakkana ya zikriku, barakkana ya salawaku, kua mudah-mudahan malomoi, malomoi pemberangkatanna emmaku. Pamega to pammadang emmana, tenya Quran ala. HP. Apa na video? Na video nappa na foto, ba, na foto to na video to. Jadi accaki. Tapi makkeda gurutta aja lalo ko sementara madangi mu video, mu share iyaro video. Aja ta share, Pak. Ta share di grup keluarga, makkeda ita se keluarga kate mau minta didoakan. Maga he madani kese maku. Bisa jadi bukan doa pole iki, Pak. Bisa jadi keluarga na tania si buana makkeda de mite mane anu. Mage makin mada de mite video na mage karama, Pak. Iga makkeda idi mato, mage mai mukiringi. Jadi mage pale ko loki kiring, makkeda gurutta ko maeloki kiring, aja mukiringi videona wettunna madang, aga pale dikiring, kiringi fotona, tapi fotona bukan fotona pada saat madang, aga pale tasappani foto cantikna di bolata. Wettutta nadampingi botting, liwa gertana bapata, tafotoni iyaro, de tona magaga, nappi ero di-share lokka di keluarga, makkeda minta didoakan ayah saya dalam keadaan sakit keras. Ko meloki video, dega magaga, de masalah. Untuk konsumsi saudara, iga namisseng ke keluargana, ke saudarana, ke di Jakarta ke sina. Engka aga senna anakna di Jakarta, de naisseng, makkeda maga tu, divideokan. Dan ini hanya untuk berlaku anak, aja naliwa lokka di sapu senna. Aro untuk kalangan intern. Aro coba bayangkan, Pak. Oleh nak kasih celeng, nona massempajang subuh. Beberapa hari setelahnya nona massempajang subuh, tappa engka mana bendera di olo bolana, bendera putih. Maka bai tana kasi malasa petta. Nappa na kasi rilis, tambah sini. Cinampa pura massempajang subuh, di aga senna diumumkan. Iya imang, puraku imang, nappa ka melo tettong. Magatti pi tettong iyaro do biasa sigi masigi. Langsung ina umumkan, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah salah seorang jamaah masjid kita, salah seorang donatur tetap masjid kita, atas nama almarhumah asenna binena nateppu. Aselna, utattero MC pasti tampe tetto, akahehe. Mana ke binena muteppu? Tappan rokok, ina pake, napaje MC langsung makkeda, "Ustaz, binena mati." Padahal binena dega aga tanda-tanda malasa. Dega aga malitte, alena makkarakki kadera, liwati ega lokka, dena genne kaderana diase, alena makka pole diawa. Alena makkarakki werinu, alena malakki keterangan seperti riwayat-riwayat penyakitna lakkenna naisseng. Tapi dah manekki, Pak Ustaz, aye Ustaz, sekian hari di Hafsah, sekian hari di Tenriawaru, sekian hari ko di rumah sakit tentara, masuk tamatoni di Wahidi. Coba bayangkan, binena degaga tanda-tanda, justru binena labe diulu. Itulah kematian. Kematian ini penuh dengan misteri, Pak. Kadang-kadang idi sendiri, kadang-kadang makkediki anu ditajeng mate, manengka tapi anu mate. Biasa apa kau, Pak? Biasa king kediri, manengka, na anu malasa, manengka. Wow, coba. Itulah kematian. Nasaba iyaro amatengengnge Puang Allah Ta'ala ciptakangngi. Kehidupan Allah yang menciptakan, egana Puang Allah Ta'ala menciptakan, satu-satunya yang diciptakan oleh Allah yang tidak memiliki persyaratan itu adalah kematian. Okinya perlu sadar, okinya perlu meringerang. Siaga egana Puang Allah Ta'ala menciptakan, satu-satunya yang diciptakan oleh Allah yang tidak memiliki persyaratan itu adalah kematian. De nakkeda, iyapa namate tauwe ko malasai de, mega malolo mate. Apalagi cedde-cedde, Pak, tadi malam ku ka di Jalan Kartini. Dua malam sebelumnya ku ka di aga senna di BTN Az-Zahra, cedde masih Asikra di Patung Mapanyukki. Umuruna 16 tahun, anak sekolah, Pak. Baru kelas 2 SMA, SMA 4. Luar biasa. Malam sebelumnya ku ka di aga senna di Unra, Unra. Sebelumnya ku di Watu, keluargana aga senna tu ko Semir, ku di Usala. Coba bayangkan, hampir setiap hari kita mendengar seperti itu. Engka mati karena malasa, engka mati ini itu gak ada tanda-tanda malasa, maka dia tidak mau dia Ustaz. Cerita muka, seperti itulah kematian. Kematian tidak memiliki persyaratan, de nakkeda macua pina mati tauwe, mega malolo mati. Makanya iyanaro idi parelluki sadar, parelluki marengngerang, mengingat, mengingat, mengingat mati. Makanya setiap ada orang mati, sebenarnya selalu diintrospeksi ale, baja sengadi mappakotokar. Ko mega biasa tu aga senna iye, aga senna itu ucapan belasungkawa. Biasa tu engka tu madep aga senna ero. Biasa sadar ni, makkeda, "Oh, baja sengadi menre to sekku koni." Di grup mungkin ada yang masuk, cedde-cedde kasi tama berita innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Turut berduka cita, mudah-mudahan Allah memberikan keselamatan, mudah-mudahan Allah menerima amal baiknya. Al-Fatihah, engka tona de nulle makkati, na copy paste bawang. Engka to muki Al-Fatihah, de nabaca Fatihah. Pada selesai kamu sudah Al-Fatihah apa? Kirim. Coba baik. Seperti itu juga kita. 2 hari, 3 hari akan hilang karena kasih pendatang baru. Seperti itu juga kita. Hari ini mungkin didoakan, didoakan. Besok dah lupa sih, makin kasih pendatang baru. Bettuanna engka si tama berita innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Iyanaro naseng gurutta, makkeda gurutta, arengngerakki ri amatengengnge. Bahkan Nabi pun sendiri selalu mengingatkan kepada kita. Bahkan aga naseng Nabitta, matane sahabat e, dikategorikan orang yang cerdas dalam menjalani kehidupan dunia ini apabila kita senantiasa mengingat mati. Makkeda Nabitta, maeloki naseng miti to cerdas e, iyanaritu marengngerang, marengngerang, marengngerangngi lo ri amatengengnge, di samping marengngerangngi lo ri amatengengnge, napaddeppungengngi, napersiapkan memenni bekalna, iye melo e matu natiwi ko mate. Salah satunya cara untuk mengingat mati, pappada-padanna iye wenni ripegau e, Pak. Takziah. Alhamdulillah. Pangka tu de nelo lo matakziah. Ya nelo ke biasa upi dah. Makanya lo matakziah, kita boleh tas. Maka mana engka, makkeda engka keluargaku biasa perlu lisu ke si pammasena. Mappammula malam pertama, kedua, ketiga, pole tuttuka. Maka itu tur macam maki de lain-lain. Be masa ustaz maka mage, masa amatengnge tuttu dibahas. Malam pertama amatengeng, malam kedua amatengeng, malam ketiga amatengeng. Makkadaka aga memang pole lo dibahas. Pilkades, tenyonronna. Agolokeng, tenyonronna. Tenyonronna, mesti amatengeng. Kata ibu kamai itu mata si tetangga lisu pammasena. Makkeda de pappadanna. Dia undanganna, na teni dolo anakna. Na engka mo pappadanna bali bolae, engka undanganna, pole di rumah tampak tua, meki lo mata sekedi, atau jenuh lo kepada undanganna. Takziah diundang tidak diundang, aku diangkalinga lo keke. Kenapa? Karena kita yang butuh takziah. Nasaba takziah nasengi gurutta bukan untuk orang mati. Takziah ini tujuannya untuk orang yang hidup. Magi melo siki pemeng dipalisu semangatta, melo siki pemeng diparengngerangi. Aga we akkattata monro di lino, ko pole di lino ki matu ye cinampe ye lecce onroki, ko lecce onroki aga melo ditiwi. Iyaro melo diparengngerangi, nasaba makkeda gurutta, yang orang mati sebenarnya hakikana lebih ni sadarna alena daripada orang yang hidup. Coba, Nabitta sendiri kan makkeda, orang yang hidup di dunia ini seperti orang yang tidur. Matinro manekki, Pak? Iya, atau dena matinro? Nanti dia bangun dari tidurnya, nanti dia sadar sesadar-sadarnya, ko lecce onronni, nasalai lino, lecceni di alam barzah, di alam kubur. Ternyata di alam kubur, nappi masadar, nappi maladde, nappi moto pole tinro. Coba bayangkan, Pak. Hadirin jamaah yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, nakategorikangngi Nabitta cerdas. Puang Allah Ta'ala narahasiakan manengngi amatengetta, Pak. Degaga to napitang amatengenna, narahasiakanni. Tetapi kematian itu adalah sesuatu yang pasti. Kematian itu adalah misteri. Manengka misteri iyaro amatengengnge, nasaba degaga to missengngi di umur berapa dia mati. Degaga missengngi, Pak. Degaga missengngi. Di mana dia mati tidak ada yang tahu. Dalam keadaan apa dia mati tidak ada yang tahu. Itulah misterinya kematian. Matepi matu, iyapa namuncul misterinya, iyapa namuncul terbukanya misterinya kematian bagi seseorang, ko mate, nappi tu tabuka. We, yanu kasina, lisu pammasena, we, 70 taung. Dero nengka nabayangkangngi alena 70 taung. Dero nengka nabayangkangngi alena, yanu lisu pammasena 60 taung. Dero nengka nabayangkangngi, deto nengka napidangngi binena, makkeda mae, engngerangi na, Macawe nati mate maneng kapa uwi ko wisseng kareba umuruku 66 taung na makkokkoe macawe ni siuleng mani. Degaga mate pi nappa disseng mate yanu we kasi 66 taung. Yanu mate we kasi 16 taung. Atau boleh ko dianu siaga, 13 bulan. Berarti nappi sitaung. Padahal dero nakana bayangkan ni, Pak. Angka disiko tu mati ko anak keduamu matu, matena, aga senna, di umur 13 bulan. Degaga misseng mate pi nappa disseng. Bukan hanya itu. Di mana kita mati, mate pi nappa disseng. Oh, yanu mate ko tengge, ko dimulai. Oh, yanu mate ko tengge, ko di rumah sakit. Dalam keadaan apa kita mati, mate pi nappa disseng. Yanu mate sileppoi, yanu mate meddui, yanu mate nagonta listrik, yanu mate nageppaju. Engka tu pole nageppaju, Pak. Ko dipanyula nageppaju, maka aga malasa ki desa lo masenso. Tapi sebelum masenso, yoro lo anu, yang punna anu, pun memang to pato pada asas, bene tagala. Ternyata engka na to paju lo, ko dende du tagattungi. Napoleni diawa massenso, de naconga-conga, nappi meddu, nageppa. Maka jadi, ko di rumah sakit de, mati di tempat terus, Pak, si apa ini? Si Pak, si Alegara ini, coba luar biasa. Engka to mate tallembe, engka to mate corona. Api dissa, mate dia corona. Dero nengka gaba yang kan, mate dia anu matu mate corona. Degaga, mate pi matu. Alewa-lewa tona mata sia. Corona. Iya, coba bayangkan, Pak. Kecuali kecedi de ulokkai. Mage na telepon Ustaz, itu kan cerita, makanya itu gak ada cocok nih. Di paling mati Cina, Pak, insya Allah. Senena share di grup majelis taklimnya, di grup majelis taklimnya, ternyata engka anggota. Karena teleponi, Kak. Maka di Ustaz, cinampe ko ni acarata ini, ke maka iya, iya. Maki di semua Ustaz, maka mage, maka di corona tu. Maka mawe ko corona, malewa-lewa tona lokka, maki de widaki ba Ustaz, jangan sampai lo pikir ya, kita marengkalinga, maka manengka, maki denre, waktu na melo dipata ba Ustaz, dega madeppe, keluargana dega madeppe, tetanggana dega madeppe, jarak jauh maneng, iga pale terlibat, anakna na manettunna, magi, pak dipassu passa. Dene lo keluargana kebaratangi keluargana, dene lo konro di tiro di banja jalena passu passu. Jadi kawal ketat. Maka jadi, maka di dua Ustaz 10 to pole mengaji denre dijemput ambulans. Lo ke di swab di puskesmas kota. Maka jema-jema apa tu ya lo mata siapa? Pura kamata setama ke di petugas ya terus toni tahu kamu apa kapangan. Puskesmas kota di swab awal jadi luka. Teleponna maka kegere mau pakai. Pakai di Ustaz. Maka corona kare maki de, dikoronaka. Maka iga makkeda dikoronaka, maka di keluargana, maka iga pole makkeda corona, maka di dottero e, maka uwa ketani dolo dottero e. Maka di, iya metto malo, metto katelpon, Ustaz, ke jana, jana dolo telokka. Pak, jangan sampai dia marengkalinga. Maka mana, mana apa cede na lo kerja. Ya, coba bayangkan, dan harus dipahami, Pak, yaitu mati corona bukan mati kehinaan. Harus digarisbawahi. Bisa jadi Allah ingin memuliakan seseorang dengan kematiannya seperti ini. Puang Allah Ta'ala kan narampe lalenna Korangnge, "Asa an takrahu syai'a wa huwa khairul lakum." Bisa jadi apa yang kita benci dan tidak kita senangi, ternyata itulah yang terbaik bagimu. Begitu juga sebaliknya, "Asa an tuhibbu syai'a wa huwa syarrul lakum." Bisa jadi apa yang kita cintai, yang kita suka, yang kita senangi, justru itu yang tidak baik bagimu. Allah mengetahui, sedangkan kita tidak mengetahui. Hadirin jemaah takziah, insya Allah dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu pernah nanti? Itu tadi, apa ada itu, Bos? Masya Allah, masih lotang. Masya Allah. Hadirin jemaah yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi Puang Allah Ta'ala narahasiakan amatengetta, Pak. Degaga tau napitang amatengenna, di umur berapa, di mana, dalam keadaan apa dia mati, degaga napitang. Magai, makkeda to panritata dua alasan. Alasan yang pertama, naccangi yero amatengengnge diakkalengi sehingga de napitakki Puang Allah Ta'ala umuru'ta. Pabennengnge dipitakki, mega ladde tau nakkalengi yero amatengenna. Siaga idi umuruta, ye 70 taung nappaka mate. Siattauni makkokko umuruta, ye 40, engka mopa 30 taung. Carana pura di lokasi nyawa berjamaah. Itu berjamaah. Aro, bener lokka siji e. Pada itu baca, lagi engka mopa 30 taung. Aro, ko Ramalangngi, jarana perlu ada puasa. Aro, coba bayangkan. Jarana pada lo lokka mangkalinga ceramah pengajianna gurutta, jarana pa magi mo mangkalinga pengajianna gurutta wenni-wenni Jumat, maki macawe pa mate. Nanti umur saya 65 tahun, 5 tahun terakhir mati mati dulu mangkalinga ceramah. Mauli, Isra Mi'raj, pengajian, taksiah, apa mana, nasappa. Tega singkat dulu, lagi koro lokka si magi, 5 tahun mani. Coba bayangkan, Pak. Naccangi Puang Allah Ta'ala diakkalengi aro amatengengnge sehingga de napitakki. Yang kedua, magi Puang Allah Ta'ala narahasiakan amatengetta, nasaba Puang Allah Ta'ala iyaro nalorakki, Pak, ko dijamai, disappai atuo-tuongeng linota penuh dengan gairah, penuh dengan semangat. Jaji di satu sisi natutukaki Puang Allah Ta'ala iyaro de napitakki umuruta, di mana kita mati, natutukaki di satu sisi supaya magai semangakki ye lellungnge lino. Semangat manengki, Pak, biasa kita. Ini pabbalu e, tadampengang. Biasa depa nabatte di masjid, aga senna Nurut Tijarah, lokkani di pelakang. Lagi pokoknya di pelakang masuk jam subuh. Liwa semangat. Lettuni laba di masjid asik kerabani te kordina lepa makin kemo Nurut Tijarah. Sana lettuni Nurut Tijarah purna sempajang te. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Di pernah masuk jam subuh. Kapan kapan ngelli. Sialine iya. Ati kenir di laleng. Itu masuk jam subuh minna deki. Ya, kalau selamatkan, yenro selamatkan atau iye pengelli selamatkan. Ko iye pengelli selamatkan, manessa dita. Ko yenro, diga dita. Oh iya, nanyi selamat. Lawa yenro. Aru semangat tak palellung lino. Kencang apa? Semangat tak bang. Kadang-kadang aja itu teman kelino bang ya. Edang kelino. Coba, luar biasa. Idi pegawai ye, namo mo peddi ulutta, namo bosi loppo, lokka tokki maceklo. Lokka maceklo, namo peddi ulunna, lokka to maceklo. Passu te lo diaga te di toko, oh, tak pernah passu teorina. Lo diaga toko, aga senna, oh, te di toko, iko lo pake, iko mo tarongang, senna tappa bangi te di masiji loro. De to nama palala dessoe, de to nama peddi ulunna, tapaga mappassu to teori, ake komini di boleh. Bah, pada-pada metu. Aganna lo pada. Coba bayangkan, Pak, jangan kata pandang enteng. Aro, jadi di satu sisi natutukangi Puang Allah Ta'ala supaya semangat ki lellung ili. Pabbendengnge napitaki Puang Allah Ta'ala yaro umuruta, Pak, na dena gaga pappada maneng ki tu beleng-beleng. Pappada maneng ki tu gile dega, karena mappunga batteri. Mana teri ro, dena nami terus ta, siuleng mani. Aro, onjana dita. Asaka siruntuki, kaki dipasai siruntu, pada-pada ki pabalu atau ko pada-pada ki pangelli tega siruntu. Aga pertanyaan pertama, siatto pede silo. Lo kaminreng anutta, aga senna anu uleppe mapi wajai di, uleng-uleng wajai lo kaminreng makkedi pabbalu e dewa di minreng, pa uleppe mate no. Ilo majai, aro benengi disse. Pada ini mungkin seandainya tudaki disseng amatengetta, setiap tudaki mappake ditenesi boatta, biasa itu ko siruntuki mappake, biasa itu makkeda, sehat-sehat moki silo, sehat-sehat. Seandainya disseng umuruta ditenai, sehat tau pede silo. Sehat tau pede, engka modal pulo, alhamdulillah. Mawe idi, mediolo ka, 15 ya tahun. Lagi idi, maki ya 10 tahun. Idi, idi ibu siaga, makkeda ya ustaz, 5 tahun. Idi, depa ditene-teneni, mau teri. Siuleng meni ya, Ustaz. Apa le ulokka? Lokka lo madampeng. Kami kalau ada pun gosip. Coba bayangkan, Pak. Bennengnge disseng amatengengnge degaga. Bennengnge disseng amatengengnge, Pak, mabbutoki grup. Engka grup ta, Bu? Engka tu grup aga, grup WA. Engka grup ta, grup alumni, grup teman seprofesi, grup sesama pabalu online, grup aga pi, grup remaja masjid, grup majelis taklim, grup keluarga, grup arisan. Bennengnge disseng amatengetta, mabbutoki grup, grup 70 tahun. Yang bergabung umurnya 70 tahun, bergabung ki kero. Biasa nabi damane ni mana, Ma? Ini, Ma, siaga jasa umurta, Ma? 50. Oh, yanu tu makketenning admin, Ma. Yanu, Ustaz, yanu, koniro mendaftar. Iga pole makkatenniang 10 tahun na, oh ya, ini garo, oh, koro jalan pisang, oke, ro lokka mendaftar. Degaga to de nadaftar. 60 tahun, grup 60 tahun, 30 tahun, grup 6, 1 bulan. 1 bulan, mate manenni koro 1 bulan. Ada tanggal 1, ada tanggal 2. Pokoknya de naliwa di aga senna. De naliwa di Desember, di November, berutu. Cappu maneng. Grup yang 30 tahun berbeda isinya yang grup yang 1 bulan. Beda, Pak. Yang 30 tahun engka mopa koro judul sinetron, tama. Engka mopa koro skor magolo, siaga skorna de silo. Engka mopa koro. Engka mopa koro tellu balu, iga lo mali mukena he, de tu nani mappuasa sita. Iga lo mali tas, iga lo mali HP, engka mopi koro bergabung. Tapi yang grup 1 bulan itu de nagaga koro. De nagaga tama balu-balu koro. Aga pale, tappa engka mabbu status. Anu gare memang lo dibaca silo. Istighfar. Kesiaga de to, ke 100. Dega mapprotes, ya wedding kasi 33. Apa ada ko puraki massempajang, subhanallah, ke 33. Makkeda si buana perlu baca cenana macawe ni, baca duaseng. Oh, nalam bilang kilana. Astagfirullah, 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 astagfirullah. Senani itai. 98. Lagi dua. Astagfirullah, astagfirullah. Kasi mabbu status. Aga sisi lohe. Takkala istirahat. Kasi muki. Anu gare magello silo. Nasengnge Nabitta, ini ringan di lisan, berat di mizan. Aga ro silo, makkeda, Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Makkeda sibuana, wakkasi aga silo, keto, wakkasi sebbu. Iya makkeda, pada-pada no tadi istighfar 100. Langsung maneng mala. Mala maneng tasbih, bilang-bilang yang engka-engka-engkana. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Senna menonton sinetron. Iklan, langsung lanjutkan. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Macule, stop, stop. Nonton dulu. Ikhlasin, lanjut. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Tappa gora manana, putung pura manre, cina dolo dena selesai sikiriku, Ma. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Ternyata macawe ni, dua ngesso mani melo mate. Dena nelo menonton sinetron, napponga meni. Teri, kira-kira aga peteri di, Pak? Kemakan sinetron nama kamu nengka? Sinetron apa teri? Sikrina peteri, makatanya sikrina. Macawe ni mate. Aro teri, masikri. Maka ke pertanyaannya, apakah kita berzikir pada saat menonton? Apakah kita berzikir pada saat tuda-tuda ki mage? Engka makkeda iya masikri, alhamdulillah. Engka makkeda jadi gawa sikri. Manengka? Nasaba de napitakki Puang Allah Ta'ala iyaro umurutta. Pabenengnge napitassiki Puang Allah Ta'ala umurutta, bisa jadi ada orang yang membuat aga senna timer menghitung mundur. Biasa kita mita buat aga senna, jam menghitung mundur, Pak, di masjid tak koi ke di awal. Di Masjid Makmur, di masjid Pungka. Asa kapurani battawe, dipenceni 10 menit. Aro, benengnge disseng umurutta, oh, iya matanre, tahunna nuki. Iya macawe e, bulanna nuki. Iya lebih picawe, minggunna nuki. Iya lebih picawe na, janna nuki. Iya macawe e, menitna nuki. Setiap pole tega, pole di kantor e, pole di pasai, lisu di bolana, tappa napikkiri, nita bilang-bilang, wah, 3 jam, 5 jam, 6 jam, ya cappu, cappu bawang, digali se'na, mage, pole kapa maggosi. Nasadari ni rolena. Weh, saya tidak mau hak detik, menit, jam meninggalkan saya pergi begitu saya, saya tidak isi. Malah tasbih. Subhanallah, subhanallah. Cau ni subhanallah, nalsi. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Cau si, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Cau si, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dene lo cappuri wettunna begitu saja tanpa diisi dengan zikir. Makkokkoe pertanyaannya, apakah kita berzikir? Mungkin ada yang berzikir, ada juga yang tidak. Magi nasaba de ita iyaro desengnge amatengeng. Hadirin jamaah takziah, insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu apa, Pak? Nanti? Iya, nanti saya deh. Apa segala apa di mobil? Perjalanan kehidupan kita di dunia ini engka lima terminal. Terminal yang pertama engka diaseng alam arwah, pole ko manekki di alam arwah, Pak, degaga tau dena pole di alam arwah. Siagaki ittata di alam arwah, Puang Allah Ta'ala bang naisseng. Disele alam arwah, manengka disele alam arwah, nasaba alam arwah bukan tempat yang kekal. Musti masuki, musti sele iyaro. Lecceki di alam yang kedua, terminal yang kedua, iyanaritu alam rahim. Siagaki ittata, Bu, di alam rahim? 9 bulan. 9 bulan, 10 hari. Ada yang pas, ada yang kurang. Sementara cinampe tokki bawang monro di alam rahim. Weddikki monro mitta karopa, nasaba magai, nasaba di alam rahim bukan juga tempat yang kekal. Ko engka to monro de nelo massu, terpaksa dipassu. Pangki dokter, lo disesari. Ah, monro maleng rukka tu di laleng. Kenapa? Karena di alam rahim itu bukan tempat yang kekal. Leppaki ba transit. Leppaki maga kero, leppaki bawang mappassedia bekal. Dalam toni bekal kero, dalanni persiapan bekal. Aga bekalna kero, Puang Allah Ta'ala nalanni, nalakki Puang Allah Ta'ala mata, Puang Allah Ta'ala nalakki inge, Puang Allah Ta'ala nalakki timu, Puang Allah Ta'ala nalakki dacculi, Puang Allah Ta'ala nalakki jari, Puang Allah Ta'ala nalakki aje. Ko tegaki dia layaro, ko di alam rahim. Padahal bennengnge sadarki, Pak, di alam rahim pasti engka makkeda, lo diagi ye jeri, na dega dissa makkatenni. Lo diagi dacculi, aga lo diangkalinga, lo diagi aje na de lo kecokka kero. Atau kecokka kero, Bu? Jokkaki kero, de gaga. Seandainya engka sadar, maka lo diagi ye de. Lo diagi, ternyata yapa matu di telinga, yapa matu disadar, ternyata massupi dari alam rahim, lecceki di terminal selanjutnya, iyanaritu alam dunia, nappaki sadar, makkeda, "Beh, nala deceng Puang Allah Ta'ala, be nala memekka aje wettukku di alam rahim, Pak, bennengnge de gaga aje, kumenna aje kie." Ko mattampu sendiri, ibu-ibu ko mattampu, peddina peddi e ko kedo anakna di laleng. Ko gili tinro misalnya, wih, peddi pa, liwa peddi. Tapi di satu sisi syukuru imana, makkedi mana alhamdulillah mapeddi ne be syukuru ka. Berarti kedo-kedo mui ajena anakku mage, pa engka sippa seddi ko tamaki masuki di alam rahim ke kidi lino na engka ajeta. Weddinni dipake lokka tega, lokkaki di pasae, lokkaki mabbalu, lokkaki di kantoro e, lokkaki represi, lokkaki Lapangan Merdeka dan sebagainya. Gello paseddi ko engka aje. Ko degaga aje, menna aje kitu. Lokkaki diakka matteru-teru. Apa coba bayangkan. Makanya itu biasa ibu-ibu, ko memang liwa peddi. Oh, maksudnya anak-anak, wah, tappa nasappa tega anakku. Naparessa. Engkamo dacculinna, engkamo inge'na, engkamo matanna, engkamo timunna, engkamo ajena, engkamo jerinna. Ko nita si jerinna, nita si Nabila. Lima mo, yakke pa, bettuanna pa jeri-jerinna. Oh, ya, alhamdulillah, sokku. Marennuni emma'na mage, maka disempurna pembekalan yang akan nanti digunakan ketika di alam dunia. Padahal de pura dissengi wettunna di alam rahim. Disele alam rahim, nalanni Puang Allah Ta'ala pembekalan, lecce siki di alam dunia. Di alam dunia, di alam rahim, nala memenni tanda Puang Allah Ta'ala, makkedia alam rahim, cinampeki bang monro, degaga wedding monro mitta. Lecce siki di alam dunia. Di alam dunia, maksudnya di alam dunia, wah, marennu manenni. Sadarni, makkeda, "Weh, gello pale di alam dunia dibanding alam rahim." Gello pale, pa weddikki manontong, weddikki ma-HP, weddikki lokka jokka tega kiri kanan. Di alam rahim, degaga wedding dijokkai. Ternyata engka si tanda nalakki Puang Allah Ta'ala di alam dunia massuta. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "He, cinampe ko tu ballo monro di lino na, aja, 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 aja bettuanna aja mutakkalupa." Cinampeki, nala memenni Puang Allah Ta'ala tanda pana, ko cinro lollokka he, dena konye onromu, tapi mega to tertipu, makkedi magello-gello seddi, magello-gello seddi, ko he ita se bolaku he mattingka, ko he ita se bolaku, ese agaku be, kadi tegani agaku, tegani agaku, be, gellopa, de lolo ke konro, upuji koe, coba, padahal makkeda Puang Allah Ta'ala, maga mupuji, makkeda pangke bolaku, engka istanaku, agi ya istana muasa magello, lebbi pi gello na tajaki konro. Bahkan nalaki ilustrasi biasa idi di pidato nanae, biasa to nanae mette. Makkeda nanae, bembe gello panu di Hotel Nopena. Wah, tasse, yoro de na kena Hotel Nopena menga. Makkeda magello, makkeda magello, be napa aku mita be, anunna we gello pa. Senneng kasi buanna mette. Aga masu magello? Nopena, de kapanna ko menre Juppandang de? Makin mawe. Di Juppandang engka desa Hotel Kelaro, engka desa Hotel Gammara, mamma ko denre mattuang anu. Nopena. Wah, nasa siro jager denre Juppandang, mette tu sibuana. Dena kemulo ke Jakarta. Makkedi de, pantasa wattuangangi anu. Wattuangangi Kelaro di Juppandang, di Jakarta, buh, luar biasa mana hotel. Wah, mamekkoni. Kasi sibuana mette. Wettunna menre mamu umrah. Dena paceko. Magi de, magi melo kaka, magi konro hotelna. Ah, mammekko denre to Jakarta. Aga semakin attuang Jakarta. Seperti itulah kita di dunia. Sidattuangeng aleta pada sedaseni magello, diaseni maga, ternyata ada yang menunggu yang lebih baik di sana. Coba bayangkan, Pak. Di alam dunia, lepakki bawang cinampe, lepakki bawang paddeppungeng. Aga dipaddeppungeng, aga pura napego, iyaro do anggota badan kita yang sudah diberikan di alam rahim. Jadi, depa tu dissengi manfaatna. Aga wesi dipake massumbang matteru-teru loe, diaga sumbangangnge, memang depa mitai. Maga si diapponga massujud, sujud kiri, mappamula lo assalat sujud tuntu kilo diaga, memang depa mitai. Pegoni bawang. Loki mange paccappuri bawang wettu mangaji, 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 mangaji. Lo diagi mangaji. Memang makkuku depa mitai. Pappada matu wettutta di alam rahim, de dissa lo diagi jeri. Ternyata di alam dunia nappi dissa. Oh, loki boleh mappake. Di alam barzah, Pak, lecce siki dari alam dunia, lecce ki di alam barzah. Nappa maneng siki talinga, sadar, lebih sadar lagi daripada di alam dunia. Nappa ki makkeda, "Wih, seandainya magani." Iya napale, iya napale tujuanna lo ki masjid mabberjamaah. Iya napale tujuanna ko massempajang sunnaki, iya napale tujuanna ko mangajiki, iya napale tujuanna ko massikriki ko puraki massempajang, iya napale tujuanna ko ubantu tauwe, utolongi tauwe, iya napale tujuanna ko massumbang di fakir miskinge, iya napale tujuanna ko mancaji donatur ka di masjid e. Weh, cedde memeng kamenna aja. Magi seandainya wettunna di lino dega upegau, mappingo ka kunyi. Aro, coba bayangkan, Pak, di alam dunia. Alam dunia cinampe bawang. De'gaga monro mannennungeng di alam dunia. Loki mite keluargata, sahabatta, ita bawanni. Ita bawanni keluargata yang sudah menjadi donatur tetap di masjid, yang penggerak, yang mendirikan, yang menjadi inisiator berdirinya Masjid Nurut Tijarah. Engka maneng mopi, Pak? De'ni gaga. Labe manenni, ini merupakan generasi berikutnya. Iye di kampotta iye, kampong Macege, iga malangi aseng, maka di latoku, tegani ro latota, engka mopi, matinro-tinro di bolana, de'ni gaga, Pak. Pasti, pasti seperti itu loh perputaran. Generasi pertama hilang, muncul generasi kedua. Generasi kedua hilang, muncul generasi ketiga. Matu cappu siki anritta, anakta, eppota matu. Tebila-bila ni sepa. Latota biasa idi ko siruntuki keluargata, bedeni tu ga bapak, saudarana bapak, ceddi mani bawang. Biasa apa ko, Pak? Oh, latoku ya cappuni. Dari mama cappuni, latoku dari nenek, bapakku, ceddi mani bawang. Harus biasa apa ko, Pak? Harus seperti itulah kehidupan dunia. Cinampe bawang. Makanya ada lele. Di dunia ini hanya sementara. Cinampe maneng ko di lino. Sugiki cinampe, miskingi cinampe, maloloki cinampe. Sugiki cinampe, malasaki cinampe. Jadi ko engka to sugi, aja musombong, cinampe. Engka to de miskin, jasa beraki mani cinampe. Tidak ada yang kekal dalam hidup ini. Di alam dunia, lecce siki matu. Lecce siki matu di terminal yang keempat, iyanaritu alam barzah, alam kubur. Ko di alam barzah, Pak, dialangi Puang Allah Ta'ala, Puang Allah Ta'ala nalangi keistimewaan. Setiap alam ini nalang maneng Puang Allah Ta'ala keistimewaan. Alam rahim aga keistimewaannya, di alam rahim de'gaga penyakit. Aro? Akkeda gurutta, di alam rahim steril dari berbagai penyakit. Kenapa? Karena yang jaga janin dari berbagai serangan penyakit itu adalah rahim itu sendiri. Itulah keistimewaannya alam rahim yang tidak diberikan di alam dunia. Di alam dunia, oh, kemana di penyakit? Engkani kolesterol e, engkani peddi ulu e, engkani kanker e, engkani aga e, engkani aga e, engkani aga e. Boy, kemana ni ko di lino? Di alam rahim de'gaga ero. Coba. Agapi kelebihannya di alam barzah? Engka kelebihannya di alam barzah yang tidak diberikan di alam dunia. Agaro? Di alam barzah Allah memberikan keistimewaan. Ada keistimewaannya alam barzah, dia mampu melihat orang yang ada di alam dunia. Sementara kelemahannya alam dunia tidak mampu melihat orang yang ada di alam barzah. Dero disseng magani ro kasi nenekku, magani ro makku, magani ro sahabatku kasi tellukanini labana dini magani ro, magani ro kabaribanna konro. Degaga missengi, degaga dipitang. Di alam barzah dia mampu melihat orang yang di alam dunia. Itu kelebihannya alam barzah. Alam barzah dia mampu melihat tempatnya nanti di alam akhirat. Kellona itu di alam barzah, Pak. Jadi di alam barzah nissenni alena, weddinni naponis alena makkeda iya lise suruga ka. Nasaba di alam barzah weddinni dita, oh onrokku we, alhamdulillah suruga ta onrero, engkani ta istana, engkani ta ro bidadari tajenga, hawana depa nulle ditama di suruga, me hawana surga bisa dia rasakan, dia bisa rasakan di alam kubur, di alam barzah. Iyanaro naseng Nabitta, alam kubur bisa jadi menjadi taman-taman surga, bisa juga sebaliknya menjadi lobang dari lobangnya api neraka. Dita, aga dita, ko nita surugai, melo doanni ro lise'na kuburu'e. Makkeda, "Eh, Puang, tapakamani gatti lino, Puang, tapakama gatti lino, Puang, magi ko kama lino, ko tapakama gatti lino, Puang, unikmatini." Aro, kadi onro kumakan. Aro. Ko dita narakai, Betul ke, Bu? Ko dita narakai, Pak, cica bani tau, langsung balik kanan. Balik kanan, iga nita dimunri, lino, lo lari, makkeda malaikat, "Eh, lolo ka, hei, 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 eh, lolo ka, lo ka lisu." Mana engka na degaga selisu? Onro makka tu mana engka, maki pare tajenga, aga tajeng ko maki api tajeng kamme lo doa to, aga peri lo doanna. Makkeda, "Eh, Puang, aja lalo kasi tapakama lino, Puang, aja lalo tapakama lino. Nasaba to kamai lino, Puang, ditunu ka tu." Jadi ko di alam barzah disseng ale makkeda iya lise suruga, iyarega lise neraka. De nakko di lino. Semakko kepakan siapa mega teppo, naponiski di neraka kappo, pelan-pelan mo ko bela. Tama pi matu di alam barzah di, iga sebenarnya neraka iya tu idi. Dena wedding diponis te, passempajakki, pabberjamaki, malessiki mangaji, malessiki mappuasa, dena wedding diponis aleta makkeda, "He, ita ko tanda-tanda lise suruga," dena. Apa ko terus sebaliknya, dulu engka dena kala sempajang itu, nanti diponis te. Jamu ponis te, ke neraka matu tawamu ditunu ko matu de, atu de. Dena wedding mate pi matu napa di tawakku baine na di situ. Coba bayangkan, uttamani di alam barzah, itulah kelebihan. Ada pi kelebihannya alam barzah. Kelebihannya alam barzah, Pak, ditani wujudnya yang namanya pahala. Beda dengan dunia. Pahala, Pak, disseng. Berjamaah ki di, runtuki 27, 27 mita de. Sehingga mega to massempajang cale-ale di bolana. Mage, Pak, deni te, Mas, deni te pahalana 27 derajat. Ko di alam barzah ditani wujudnya 27 derajat. Padahal nala memang ni kisi-kisi. Aga nasa kisi-kisinna, makkeda sahabana Nabitta Abdullah bin Ibnu Abbas, makkeda sahabana Nabitta Abdullah bin Ibnu Abbas, makkeda, "He, jagai lalo sempajang berjamaahmu yero 27 derajat e, ko cica ko mabberjamaah 27 derajat, nasaba mage yero 27 derajat e wissemmo jaraknya antara satu derajat ke derajat yang satu, ko diukur dengan ukuran dunia 100 tahun, nappaki lettu di derajat kedua. Dua ketiga 100 tahun, tiga keempat 100 tahun, berarti 27 derajat kita dapatkan. Massempajang issaki denre mabberjamaah, berarti kemuliaan kita di sisi Allah nanti di akhirat bisa diukur dengan ukuran dunia perjalanan 2700 tahun. Alhamdulillah. Coba bayangkan, Pak. Ini kepandang enteng. Ene lo jena. Ini bawang. Gelona agamata, ada lagi pilihan. Meloki mabberjamaah di masiji e, silakan. Meloki massempajang di bolata mabberjamaah, silakan. Meloki massempajang taciceng-ciceng, silakan. Pakai terus taciceng-ciceng. Baja bawang. Coba, Pak, betul aku. Alhamdulillah, ko deto gaga. Agamata gellona idi bawang. De melo massempajang, idi bawang. Coba bayangkan, Pak, gellona agamata, dena kayak awang kuang kalimat bayang di tiga mana yang kero kapasai. Mana ka, pada kamu sempajang? Deka, loki massempajang, mabberjamaah, silakan, de melo jana, idi bawang. Coba. Magi te makuttu mabberjamaah nasaba de naita diasengnge 27 derajat. Simakkeda mi pahala. Mega to makuttu massempajang sunnah. Magi de nassempajang sunnah. Pa nasengngi makkeda ko massempajang sunnah, pahala. Pahalana de diitai. Padahal Nabitta narampesi. Niga-niga jagai sempajang sunnahna 12 rakaatna sesso siwennie, 12 rakaat itu akan digantikan sebuah istana di dalam surga. Woi, alhamdulillah. Ambil, Bu. Lompi. Maksudnya lompi salai sempajang sunnah. Lompi kejebak awan di balik. Coba bayangkan, aja na ketu pandang enteng. Iya, Pak, sendiri di masjid mamu, mega to, Pak, masa ke sesama ke kapang. Di masjid Nur Tijah. Pura massempajang, sempajang loro misalnya. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kadang iwakka lima ubaca, kadang iwakka pitu ubaca, giling adi munri ternyata malluttu-lutturenni jamaah massu. Engka de nelo massikkiri, de nelo baca subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Engka to de nelo mello doang, engka to de nelo massempajang sunnah ba'diyah. Ucili-cili ajena massu pole masiji, ternyata kaki kanan yang duluan. Ako massuki, Bu, kaki aga? Kaki kiri. Aro, coba. Engka jamaah utanai. Maka mana engka kasi massuki, magatti. Tacece kako ya ima, liwa tengge atau liwa gatti, maka de magello sedding di stas. Pas-pas. Maka mapa le museleka? Ah, museleka morcalaleku. Nasar lo wella doangang. Ah, biasa to ko de lo, biasa to le pang masiji, suri. Ma dewi sadar. Ternyata ko ri masiji de pele. Dipilih kami lo doang. Wakkani jariku, de gaga makka jarinna. Ubale, ubale pele lo doangnge. Makku bawa lo doang. Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Tengenna. Makku bawa ma, de lo doang. Salo ko de lo doang ada kami. Coba bayangkan, Pak. Luar biasa. Diselai, mau selai, makin pas sunnah mana, Ustaz? Aga ada penisinna sunnah idi. Maka de, iya ko dipegau'i, Ustaz, runtu pahala, betul. Ko de dipegau'i, tidak apa-apa. Apa koro, Bu? Ah? Aro rugi, alhamdulillah, meteni. Rugi ko nya, tapi ko tama di masjid, mapak motor, lari motor masuk sisa. Iya, tapi semua kalau jamaah ma sepakat nih. Ko makkeda matu pas tama kena rugi. Mu ati mana rugi? Maka bang ajai. Biasa kali pakkonya daleng. Ko purana masuk pada lari malam masuk. Berarti yang ada di pikirannya itu yang keluar, yang tidak sholat sunnah, yang tidak berzikir, yang tidak berdoa, yang ada di pikirannya pasti tidak apa-apa. Tidak apa-apa. Yang sholat sunnah pasti yang ada di pikirannya rugi, ko de upegau'i. Rugi ka, engka kesempatan massempajang sunnah, pegau memeng ni, engka matu sewa wettu de namulle massempajang sunnah. Engka jamaahku di Masjid Makmur, Pak, luar biasa. Ciceng meni ba makkokkoe, enno masiji, subuh bawang, padahal di masiji biasa. Utanne maka de kitta ga loro, de kitta ga mangeribi, de ulle napa diga mantera ka mega oto. Ko subuh ka de pega kendaraan, ulokkang aleku. Masya Allah. Sempajang sunnah, jarang massempajang sunnah. Kada ko ke massempajang masjid, tudang, de nakeda tettona tudang. Mage, mage de naulle maddetto-detto maneng ni. Idi de pernah detto. Assempajang sunnah ada ditajeng. Maddetto pi nappa lo massempajang sunnah. Maddetto pi de peduli no masjid, nappa lo no masjid. Pego memeng ni, lokka memeng ni, gellona ko mappammulaki nana lettu di masiji e mabberjama, mabberjama, engka sewa wettu malasaki de nadulle no masiji e, selama malasaki Puang Allah Taala nala mopi pahala berjamaah di masjid. De napada ko maconi nappa lokka, apa kita dulu lokka, di sini mau poni di bola. Mau di pamegangi de lokka e. Coba bayangkan, Pak. Di alam barzah dipitakki. Engkani pahalana sempajang berjamaahmu, engkani pahalana zikirimu, engkani pahalana sumbangamu. Bae, makanya orang yang masuk di alam barzah, Pak, degaga to tama di alam barzah de nasseng sekali. Semua masseng sekali, ustaz masseng sekali to. Tenya ustaz masseng sekali to. Yero ustaz e sesekalena, misseng mo pale iko mappale dempi gau i. Koro sesekalena lena. Mia misseng memang berjamaah mappake, mappale dempi gau i. Oh, iya, di. Iyaro de nissengngi, massesse kale to, makkeda, seandainya iya wisseng mappake pahalana. Oh, pokokna, Pak, macewe mo bolaku pole masiji e. Iyaro rukoku massuta pole di munri pintu belakang langsung masiji. Apa de mulokka, pada wisseng mappakkoe. Coba bayangkan. Degaga to tama di alam barzakh de nassesse kale. Pasti massesse kale. Padipita manenni, makkeda Puang Allah Ta'ala, engka di pahalana berjamaahmu, engka di pahalana. Mello doanni, e Puang, parello doanna diabadikan di dalam Al-Quran. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal shalihan inna muqinun. Rabbana, e Puang, witani Puang, absarna, e Puang, witani Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, aga wita? Witani pahalana berjamaahku, magi palena witani, makkeda dodoppa. Taccica ba sesso e, sesso siwenni cesso ba, aga ba, mangeribi bawang, issa celeleku, subuh celeleku, loro celeleku, asra kada massempajang kada de. Oh, coba, massesse kale ni ro. Biasani alena maladde sesse kalena, lebbi pi sesse kalena bali bolana, bali kuburuna. We, kamu ti di silo, sesso kamu. Aidi, cica si minggu. Cuma bawa. Mappingo pi ayo. Mate si bali bolana kemoi di silo ka cica si minggu. Ai di cica ya si taung. Siaga umurutta? 60 taung. Alhamdulillah, kamu tu 60 kali. Maki de, 59. Mana ka? 2 tahun yang lalu dah caki maleppe. Jadi, ulokka, jadi 59. Weh, peddi, massesse kale to. Ah, bali bolana. Maka di silong kemudi, 60-na, 59. Idi siawe umurutta silo dipinrengiki, iya 80. Ah, idi diakkele-gelloi, pa 80. Maka iye, tapi selama 80 tahun itu, de metto nakuattama di masiji e. Mappingo. Tapi mate maka dicica pale bawa tuku mate. Atau pengkegor tetangga. Telo di lemma, maka deko di anu, oh, pertama ni di Nurut Tijarah. Passambajangi polo kopi ro matu nappa ditidi lemmoi. Nala deceng masigita, de tajacceng. Itu. Oh, masa masih sempat pada mungkin masjid mau. Pak, ko dia saya main aja ki, Pak. Pole tegi ye, pole lorong anu, jadi lo buka, jadi lo pertama, Pak, buka dulu sena. Alpa, alpa, izin, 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 sakit, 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 mati. Ada yang kena tama. Jadi mati, aduh. Ada nih, Pak. Syukur kita kalau itu di absen. Biasa nama bonge jemaah makan mau kama tu Cina dikira kiri sepanjang itu habis sekali. Cuma balik di sini di absen. Coba bayangkan, Pak. Di alam barzakh kita manenni, Pak. Oni ro mompo sesse kaleta, Pak. Aga pura ditaneng mabeccu maloppo di lino, kita manenni matu di alam barzakh. Oni ro matu mompo sesse kaleta, Pak. Oleh karena itu, Pak, kita disuni pema, Pak. Iye di lino cinampeki, leppaki bawang paddeppungeng, Pak, leppaki kasi bawang paddeppungeng. Sempajatta dipaddeppungeng, berjamaahta dipaddeppungeng, sempajang sunnata dipaddeppungeng, zikrita dipaddeppungeng, mangajitta dipaddeppungeng, sumbangatta di masiji e dipaddeppungeng, dititip-titip. Engka pura ditolo, dititip, dititip, sumbangatta ditalo, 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 dakkiringa memang, Pak. Engka tentu diwasekke. Magai nasengi masiji e butuh alena, padahal bukan, masjid itu tidak pernah butuh dengan kita. Kita yang butuh dengan masjid. Mega tu makkeda, "Oh, asa kami ndresi anu, sumbangan situ." Nede. Ah, mate tolo sumbangan si. Aga we, tidak juga cauna. Awe, kasi syukur ko kawan roti titipan. Dititip, Pak. Dititip duit, apa ko bidi mango tiwi, oh, siladde ki, Pak. Siladde, mesti dititip, kiri. Palai anu, panti asuhangnge ma, titip, titip. Di rumah tahfiz e utitip, masiji e dititip. Makana, Pak, ko mattitip ki di masiji aja na cedi ba masiji dititip. Akkani gurutta ko wedding iya manenna monro massempajang, na misseng iyaro masiji e, dena nengka mulokka pemeng, assumbaki karo titip. 10.000, 20.000, 50.000, tetitip tete ka. Pak, ko mate ki, ternyata itu masjid masih dibutuhkan di alam barzakh. Mate ki, massempajang mangeribi tauwe, iya manenna pura donor mattitip masiji, engka manengi. Tabe kirimanna Masjid Nurut Tijarah, kirimanna Masjid Hikmah, kirimanna Masjid Miftahul Khair, kirimanna Masjid Nurul Hamira, kirimanna Masjid Songko Recca, Islamic Center, Masjid Raya, Masjid aga, pokokna engka maneng. Weh, de, lappi lo massempajang issa te, de mana kaja tu makkiring. Kekke. Engka to dikiring acedi bawang. Makkeda iko cedi taba kiring aku. Maka di sebuana. Berarti dia sekke biasa di dino di. Cedi bawang sijim sumbang. Cedi bola bawa de, maka dia. Betul. Onrona ke mappingo. Coba bayangkan, apa aja tu masih dikirim-kirim. Dititip-titip seperti itu. Itulah semuanya adalah bekal. Intinya, Pak, nasengi Puang Allah Ta'ala, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Berbekallah, berbekallah, sebaik-baik bekal itu adalah takwa, dan takwa itu nampak dari perbuatan kebaikan yang kita lakukan. Pura ditolong, pura dibantu tau, itu adalah bekal. Takwa juga nampak dari ibadah yang kita lakukan. Ibadah apapun yang kita lakukan, ibadah wajib, ibadah sunnah, itu semuanya adalah bekal. Intinya, pada mega dipegau, insya Allah mega ditiwi. Makurangi dipegau, makurangi ditiwi, de gaga dipegau. Magi bukan dia dipegau. Mega ditiwi. Cabut. Makanya gurutta ko de gaga mupegau, ceddi bawang mutiwi, aga naro, iyanaritu sessekale, sessekale, sessekale. Inilah yang kami sempat sampaikan. Mudah-mudahan ada hikmahnya, ada berkahnya kepada kita semua, sehingga kita memohon kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar kita memanfaatkan sisa-sisa umur kita ini untuk menambah, memperbanyak bekal yang akan kita bawa menghadap kepada Allah. Karena itulah bekal yang akan menolong kita, itulah bekal yang kita butuhkan, dan itulah bekal yang akan menemani kita mulai di alam barzah sampai kita berada di alam akhirat. Dan yang terakhir, marilah kita kembali mengikhlaskan membacakan suratul Fatihah kepada alena tomatoatta. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima amal ibadahnya, amal kebaikannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala melipatgandakan amal jariahnya, sumbangannya dan sebagainya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memaafkan segala dosa-dosanya, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa meluaskan kuburnya, menjadikan kuburnya menjadi taman-taman surga, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menempatkan di tempat yang paling mulia. Ila hazihin niyah. Al-Fatihah. Demikian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah.